Mauliate ma di Tuhanta, di hamu boru nami. Holong do roha nami tu hamu boru bere nami saluhutna. Las dison ma hita rap, sekalian antong mangaliat. Las dung simpul mangaliat, loas ma satongkin martangiang hami tu Debata, asa tamba di hamu angka pasupasu, tamba silas ni roha. Ndang na pola songon na angka pesta bona taon i tabaen sabe-sabe, langsung-langsung ma annon tabaen. Ndang na pola diampeahon be angka ulos, alai asa anggiat martangiang hami hula-hulamuna tu adopan ni Debata. Asa tung tulus angka na sininta ni rohamuna. Di angka cita-cita na tertunda, dipatulus Debata ma. Di angka na hurang hipas pamatangna, dipahipas Debata ma tu joloan ni ari. Di angka na mangkirim, di angka hagabeon, asi ma roha ni Debata, dapot angka hagabeon. Songon i ma di hamu boru nami. Dison ma, molo ndang boi sambaris, boi sambaris hita. Disambung hamu ma tuson. Agak mundur ma muse, boi do sambaris, boi. Mauliate ma di Amanta na martua Debata, di pasupasuna na balga i, holong ni Debata tu hita saluhutna, lumobi ma di sangkapta, nang songon i di bagasan tingki on, naung mulak hita sian bagas joro ni Debata, na mangoluhon i ma ianakhonta, naung marhasohotan tu boru ni raja i, tu boru Pasaribu. Ala ni basa ni Debata, las rohanta di bagasan tingki on. Ala ni i pe amang pande nami. Asa naeng ulaon nami ma amang, i ma na mangido tua ni gondang ma hami di bagasan ombas on. Ala ni las ni roha nami. Ala ni i pe di hamu amang pande nami. Asa andorang ndang humulai hami ulaon nami on. Asa parjolo ma aluhon damang ma tu Amanta na martua Debata, dohot tu Anakna Jesus Kristus, dohot tu Tondi Porbadia. Asa denggan ma tu ulaon on, mulai na mamulai sahat tu na mangujungi, aluhon damang. Pande nami, asa aluhon damang ma muse tu hami saluhutna, na liat na lolo, dohot angka undangan nami naung sahat dison, na songon i anggiat horas-horas sahat tu inganan on. Aluhon damang. Mauliate ma amang pande nami. Ala ni i pe aluhon damang ma tu na so saugama dohot hami, na umbege angka ulaon on, asa molo pe dibege nasida agak bisik hami, agak ribut, alai sonang roha ni nasida. Na so adong angka na hurang lobi ni roha ni nasida, alai mardame ma rohana umbege ulaon nami on. Aluhon damang ma. Asa naeng manortor ma hami, baen damang ma gondang mula-mula. Mauliate ma pande nami, nunga dibaen damang be gondang mula-mula i. Asa husomba hami ma Amanta na martua Debata. Ala ni i pe amang pande nami, asa Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa. Asa naeng marsomba ma hami, baen damang ma gondang somba-somba. Mauliate ma amang pande nami. Asi liat ma gabe, liat parhorasan di hami saluhutna pomparan ni si Raja Hutagalung boru bere. Lumobi ma di anakkon nami naung manjalo parbagason, i ma pasupasu parbagason di bagasan sadari on. Asi ma roha ni Debata, asa tongtong nasida dilili andorna, dipasahat Debata angka hagabeon di tongatonga ni keluarga ni nasida. Nang di hami saluhutna, hami na mardongan tubu dison nang saluhutna boru bere nami. Asa tangiang nami ma tu Amanta na martua Debata. Asa binanga ni Sihombing ma binongka ni Tarabunga, tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Sinur ma na hubahen hami, gabe ni huula hami. Horas hami molo mardalan-dalan, mangomo hami martiga-tiga. Jala jumpang na jalan di jinalahan, dapot na di luluan. Jala dakdanak pe na marungut-ungut songon ulos ni pora-pora. Na magodang pe, penggeng ma saur matua. Manumpak ma Tuhanta tu punguan nami saluhutna, dihorasi ma nang hami saluhutna. Asa amang ma diranya, asa mangaliat ma hami. Asa didok natua-tua, nibueon ma boras liat, dibeakhon ma tu pinggan pasu. Di na mangaliat pe hami, Tuhanta Debata ma na mamasu-masu. Beta ma mangondang liat-liat. Mauliate ma amang pande nami. Asa on pe hujalo hami ma sian hamuna, ala dison do boru nami, bere nami saluhutna. Jala boru bere nami on do na hupangasahon hami. Lumobi ma di ulaon nami sadari on. Asa tung sahat angka tangiang nami tu boru nami, bere nami saluhutna. Asa tiur-tiur saluhutna angka pardalananna. Jala tulus angka na disangkapina. Alani i pe amang pande nami, asa naeng baenon nami, sabion nami, boru nami, marhite tangiang nami, baen damang ma na hombar tusi. Gondang sabi-sabi, amang. Molo so dua sauluran, tolu sahundulan, di angka sibundulan i do taho baen. Ro ma hita, agak hatop ma da. saluhutna. Asi ma roha ni Debata sahat ma angka tangiang nami tu hamu boru nami, bere nami saluhutna. Marbinege ma Amanta Debata, tulus ma angka na pinarsinta ni rohamuna. Asa amang pande nami, na masimpul be, i ma songon mambuhai gondang nami di bagasan manogot on. Alani pe amang pande nami, asa denggan ma mual tio, dibaen ma tu tabu-tabu. Asa nunga simpul hami manortor, baen damang ma sitio-tio, padomu ma tu hasahatan i. Mauliate ma. Raja ni hulahula nami Pasaribu. Baen damang ma gondang hombar tusi. Na hita-hita ibaen. Molo boi sai Disi las rohanami di tingki on na pungkaonta ma ulaonta, ulaon sihabatahon. Alani i rajanami, torus taboan roha i ma na pontang hamuna mamboan sipanganon na tabo. Molo pe songon on na tarpatupa hami mangadophon hamuna raja ni hulahulanami, sotung na marhita. Sai anggiat ma tangiangmuna sahat tu Amanta na martua Debata, sahat ma pasupasu Debata tu hami anakkonmuna. Boi muse di tingki na salpu, di tingki na naeng ro, patupahon nami, na lumengket sian on ma laho manomba hamuna raja ni hulahula nami. Dohonon nami ma songon ulos tuatua raja nami, tintin na tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na tarpatupa hami laho manomba hamuna raja ni hulahula nami. Tuhanta ma na umtambahon pasupasu. Boru nami, gabe jala horas. Salam sehat. Salam sehat. Salam sehat. Langsung ma jolo raja nami, jolo hamuna helamuna i langsung transfer. Aha do ari on nangkaningan on. Asa serah terima on. Gabe, gabe. Dison ro hami pasahathon dengke opat, dengke sahat, dengke tio, dengke sipulu. Di naung ojak ianakkonta manjalo pasupasu parbogason sabagas joro. Gabe. Pinta nami ma tu Amanta Martua Debata marhitehite tangiang nami, asa mangudurhon parhorasan, panggabean, pansamotan. Tio mual tu jae, tio mual tu julu. Sahat na uli na denggan, sahat pasupasu na sian Tuhanta di hamuna. Dung ojak boru nami gabe parumaenmuna. Horas ma di hamu raja ni pamoruon nami di Tupa Amanta Martua Debata. Horas ma hami hulahulamuna. Boti ma. Emma tutu tulang, mauliate ma di raja i. Langsung ma ra tu hela nami dohot tu boru nami ate. Jadi, dison ro hami pasahathon dengke opat, dengke sipulu, dengke tio, dengke sahat. Inanguda Plendy. Inanguda Plendy. Inanguda Plendy. Asa sahat na uli sahat. Sahat pasupasu panggabean parhorasan sahat. Mangudurhon anak, mangudurhon boru, mangudurhon panggabean parhorasan, pasupasu di boru nami dohot hela nami. Upa panibaran, upa panibaran. Asa di Tupa Amanta Martua Debata. Di na mamungka rumah tangga, sahat panggabean parhorasan, sahat pasupasu sian Tuhanta di boru nami dohot hela nami. Jadi, amangboru. Santabi ma di hamuna, undangan nami parsua. Ndang sahat dope ganti parsua. Songon i di hamu raja ni hulahula nami. Pinggan panganan na kotor ma i di baen. Dari hamu, tondong na so dapot sipanganon dope. So tung diboan hamu sipanganon na sian parsubangi nasional. Bapak saudara nami, tolong dipantau. Ya, betul, nami. Sipanganon nasional tidak boleh kasih parsua. Jahowa Debata nami na marhabangsa di banua ginjang, puji-pujian husombahon hami tu Ho ale Tuhan. Hupangkilalahon hami do asi holongMu taripar di bagasan na hipasok hami. Lumobi ma di bagasan sadari on Tuhan, marlas ni roha hami naung manjalo pasu-pasu sian bagas joroMi marhite-hite naposoMi, i ma ianakhon ni huriaM dohot boru ni huriaM. Dibaen i Tuhan na sian Ho. Di bagasan tingki on Tuhan, naeng marsipanganon hami. Nunga rade sipanganon dohot siinumon, andorang so huparsaulihon hami, pasu-pasuMu jumolo Tuhan, asa mangkorhon gogo na imbaru mangula salion nami, jala margogo hami mamuji pasangaphon Ho. Na marlaok dosa do hami di parngolumiton ni ngolu nami, badia do ianggo Ho. Uras buri hami sian dosa pangalaosion nami, asa talup hami gabe habaoran ni pasu-pasu. Marhite AnakMu Tuhan Jesus Kristus, ro hami marsomba tu joloM, oloi ma Tuhan pangidoan nami on. Amen. Tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe sipanganon na di jolonta, amanami, inanami, tung songon i raja ni hulahula nami, Tuhanta ma na tambahon pasu-pasuna. Martua mangan ma hita. Molo nunga ro parsubang i, ia, molo nunga parsubang. Pamoruon nami. Ro ma hamu tu son. Asa tapasahat angka dengke na hophop tu tulang nami. Tulang nami. Hamu pasahat dengke saonari. Nah, Bapak, Bapak. Pindah pangeran. Tu dalan nami Bapak. Boru nami, tantu jo hita jo, manaruhon. Ndada mungkin jala nasida. Oke. Pindah panganan tu dalan nami Bapak. Pindah panganan tu hulahula Sumia. Hulahula Sumia. Pindah panganan tu tulang nami Lumban Tobing. Pindah panganan tu bona tulang Sagala. Tulang Lumban Tobing, siapa? Pindah panganan tu tulang dohot hulahula Sitompul. Pindah panganan tu hulahula. Bisi, bisi. Satu kita kayak so. Iya. Pindah panganan. Hulahula Simanjuntak. Sitorus. Hulahula Simanjuntak. Adong dison. Hulahula Simanjuntak. Oh, salam beda tu abang siasa. Oke. Salam beda saudari tu nama, jelek nama. Pindah panganan tu si Simarmata. Pindah panganan tu Simarmata. Parsua, bojo soto dua bungkus. Parsua, bojo soto dua bungkus. Pindah panganan tu parorot, tu boruna. Pete, pindah panganan. Masuk di belakang. Masuk di belakang. Pindah panganan tu pariban ni suhut. Pariban ni suhut. Pindah panganan tu harani nami, HBA. Pindah panganan tu dongan tubu Pasaribu Bondar. Pindah panganan tu dongan tubu Bondar. Pindah panganan tu haha nami. Sadosu. Pindah panganan tu dongan tubu. Panganan tu boru bere, tu bere. Pindah panganan tu punguan. Di sore. Punguan Pasaribu Saparella. Pindah panganan tu sektor Sikupang. Sektor Sikupang. Iya. Pindah panganan tu Batam Center. Pindah panganan tu sektor Batu Aji. Iya, pindah panganan tu dongan sahuta. Dongan sahuta. Pindah panganan. Dongan sahuta, dongan sahuta. Nah, tu huria Katolik. Tu parmusik. Pindah panganan tu huria. Nami Inang Ervina Maria boru Pasaribuan. Pasupasu ma ale Tuhan ganup angka acara demi acara. Asa tongtong ale Tuhan marhitehite gogo dohot kuaso na sian Tuhan Debata Ama. I Batam. Nang di hamu abang nami, pangoli, nang songon i nang kakak nami, lumobi ma natuatua nami na ro sian bona ni pasogit, nang hasuhuton saluhutna. Di bagasan tingki on ro do hami, punguan Si Raja Hutagalung na adong di Pulo Batam on. Di na laho manumpahi ulaonta di bagasan sadari on. Pos roha nami Amanta Debata do na mamasumasu, jala Amanta Debata do na mangalehon hatiuron saluhut. Dibahen i ro hami mangurupi hamu, ndang sadia na hupasahat hami, alai Tuhanta do na mamasumasu. Suang songon i marhitehite anggaran na adong di tongatonga ni punguanta, pasahaton nami do di bagasan tingki on, sai Tuhanta Debata ma tongtong na mamboan. Dibahen i asa rade hita. Amang pargual pargonsi. Naeng ro nama hami mandapothon dongan nami, i ma na manjalo pamasumasuon di bagasan sadari on. Tung so sadia pe pangurupion nami, Tuhanta ma na manggohi. Dibahen damang ma gondang na hombar tusi. hula-hula, raja ni hula-hula sian paranak parboru. Dison pe tutu, hamu amang, adong mauliate do hami parjolo. Dipasangap hamu do hami dongan sahutami, ianakhon ni dongan sahutanami. On ma mulana hami pangoli anak parsahutaonnami. On ma buha bajunami. Sada las ni roha do di hami. Bereng hamu amang inang, kompak do hami na mardongan sahuta. Pataridahon anak buha baju ni hutanami. Buat pengantin, selamat, sukses menempuh hidup baru. Jadi dison pe, amang Hutagalung, tapala ulang hata sironang sian dongan sahutamu. Alai bagasan las ni roha do hami parjolo sahali mandok mauliate hita tu Amanta Pardenggan Basa i, asa horas-horas hita, ganjang umurta, tongtong dapotan angka parsaulian. Jadi dison pe amang, tangkas do pabotoonnami songon di ADRT ni STM-ta, di parsahutaonta. Adong do sidua ni punguanta, pasahatonnami ma i annon marhite punguanta. Las ma rohamuna manjalo amang annon. Songon nidok ni natua-tua ma tutu dohononnami songon silua ni punguanta, sititi ma inna sigompa, hola-hola mangarahutna. Otik so sadia pe na pinasahat ni punguanta, Amanta Debata ma manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Di bagasan las ni roha hami amang mangadopi ulaonta on sian dongan ni hutanta. Ala Debata ma angka dongan tubu do hami. Mulai sian mula ni ulaonta sahat tu ulaon satingki on. Mauliate ma amang raja, hamu hasuhuton bolon. Di bagasan las ni roha hami apala tingki on. Asa didok natua-tua tutu, palintang pe na pagari, tumundalhon sitodoan. Arimuna do gabe amang inang bolon, tongtong hamu marsipaolo-oloan. Emma tutu. Sahat ma solu, sahat tu bontean. Leleng ma hita saluhutna mangolu, sahat parhorasan, sahat tu panggabean. Emma tutu. Amang pargonsinami, baen hamu ma gondang na partusi. hebenmu sendiri on, asa bereng hami jo songon dia ma gomak-gomakmu. Gomak ma dengan bermain, asa godang pasu-pasu jaloonmu. Mahat ma ho di tonga-tonga ni ngolu. Gomak ma inang, nangkin bahasa Indonesia, jemput, aha. Gomak. Songon on do inang, iboto anak i do hebenna sendiri on. Tepuk tangan ma inang saluhutna. Baen ma tu sangkut ni suamimi. Iboto do hebenna. Nah, ia ma tong on. Betul ma hita raja nami. Nanti hita waktu-waktu. Bobo, beta na adong na kehilangan kunci. Mauliate ma di Tuhan, dison ro hami ketua, senior hami, ketua dan kami, hakim, atas nama keluarga besar, sama Polisi Pamong Praja, dan atas nama keluarga besar STM dan kasih Satuan Polisi Pamong Praja, mengucapkan selamat berbahagia kepada abang kami. Semoga keluarga yang berbahagia, keluarga yang berguna bagi masyarakat Kota Batam. Terima kasih hami, mauliate. Amang pargonsi nami. Mauliate ma amangboru. Anggo hami hulahulamuna Pasaribu, aek na riongriong do hami na peak di pinggan pasu. Hulahula na burju do hami na ringgas mamasumasu. Alai andorang so hupasahat hami pasupasu i tu hamu raja ni amangboru, nunga hutangkasi suhut nami, adong dope na longa raja ni amangboru. I pe joloki do hamu ma na longa i raja ni amangboru. Botima ma. Mauliate ma raja nami. Asa di ari na tanggal 7 bulan 11 di bagasan taon on, nunga ro hami tu bagas ni raja i. I ma na pasahathon bohi ni sinamot 28 juta. Di bagasan sadari on ma raja nami, gohan nami ma i 2 juta nai, gonop ma tutu sinamot rambu pinungu gabe 30 juta, asa las ma roha ni raja i. Mauliate ma amangboru. Gabe raja nami. Nunga dipasahat hamu songon somba ni uhumuna tu hami hulahulamuna. Di naung ro hamu di ari naung salpu i pasahathon bohi ni sinamot, jala gohanmuna ma di sadari on gabe 30 juta. Di hamu dongan tubunami, borunami, tarlumobi ma di hamu horong ni hulahulanami. Songon sinamot ni boru, songon sinamot ni borunta, songon sinamot ni beremuna, pahompumuna rajanami, godangna 30 juta. Di tanggal 7 di bulan on, di naung ro raja ni amangborunami on tu tonga ni bagasnami marpudun saut, nunga dipasahat nasida patujolo ni sinamot godangna 28 juta. Di pesta unjuk di tonga ni alaman on, jala nunga digohi nasida be gabe 30 juta. Goar ni ulaon on rambu pinudun ma goarna. Songon i ma sahat ni hatanami di hita na mardongan tubu nang di hamu saluhutna horong ni hulahulanami, boti ma. Di hamu inang, gabe do parboni na otik, gabe do parboni na godang. Nunga hujalo be dison songon sinamot ni borunta na godang i. Las ma roha ni halak inang manjalosa. Boti ma. Mauliate ma amangboru. Gabe do, Bang. Nangkon hubereng, songon na so adong do pandongani ni sinamot on ro, ndang adong mangkawat amangboru. Olo tulang. Pasahat hamu ma jo songon panggohi ni nanggo raja ni amangboru. Gabe ma rajanami, alana nunga sahat raja i di hutanami. Torop do hami pamoruonmu mangkawat. Jala adong do dua kongki balum raja mangkawat. Manggohi nanggo ma, asa gok pasupasu i jaloonnami tu joloan ni ari. Pasahat ma. Tu sakuna i langsung. Saku ni raja i. Sahat ma panggurguri. Jadi, Om Jatula. Amangboru, andorang so tauduti. Asing do sayur kol, asing sayur kangkung. Asing do protokol, asing do pasirang. Pasahat hamu jo tu protokol nami on. Pasahat jo tu protokol. Gabe ma jala horas. Gabe rajanami. Hita tapasonang songon. Jadi di hita saluhutna, damang dainang, tarlumobi ma di hita na mardongan tubu. Hira naung gogo do soara on naeng di pudi. Na gabe parumaenmuna. Jadi, barang nang di batuan. Jadi, sian i batu hauma 15, boti ma, amangboru nami. 15, rajanami. Tulang. Sesuai kesepakatan, manambai ma. Manggohi ma, amangboru ate. Pos ma rohamu. Jadi, songon i ma di hamuna raja ni pamoruon nami Hutagalung. Asa borhat ma hita mandapothon hata. Nangkin nunga dipatandahon hamu be tu hami aha parguru nami. Ndang singkop dope hupasahat hami tu nasida na sijaloon nasida sian hami di parhundul. Jambar juhut pe naung sahat, jambar sinamot sonari mulai pasahaton nami. Songon i ma nang di hamu aha parhundul nami. Alani di hamu amang pande nami, baen hamu do musik na hombar tu na laho pasahathon bukti marangkup i. Horas ma. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamu, haha parhundul nami, haha doli, songon hami nangkin, di hamu. boru nami, na gabe boru. Alai, aha do i, boru nami, boru nami. Tonggi boras ni sala, angur boras ni binasa. Hamu ma antong na gabe tulang ni anak, hami ma tulang. Laos dipatangkas ompunta sijolojolo tubu na mandok, tampakna do tajomna, rim ni tahi nang. Sada ma antong haroronta di ulaon ni borunta on, hela nami on, beremuna on, molo tung pe saonari asing-asing dope. Dipatangkas ompunta muse na mandok, nang pe dihukum rere, tong do lupa. Sian dia pe beremuna i mangalap boru, nunga dialap be boru nami, boru Pasaribu. Asa tong ma nian i boru ni tulangna, borumuna, haha nami. Alani i di hamu haha boru nami, sian sinamot na godang i naung dijalo hami sian raja ni parboruonta, naeng ma pasahaton nami tu hamuna, haha boru nami. Asa dapot ma songon na nidok ni natuatua, molo hamu di jolo, hami ma di pudi, molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Sisada boru ma hita di angka sisada ulaon, molo adong angka ulaon di borunta on, beremuna on, bere nami on. Asa on pe pasahaton nami ma jambar tintin marangkup tu hamuna, haha boru nami. Na pinasahat ni pamoruonta dohot na pinasahat nami tu hamuna, haha boru nami. Asa sititi ma sigompa, golang-golang ma i pangarahutna. Otik so sadia pe jambar sinamot na pinasahat nami, Debata ma na manggohi pasupasuna. Botima. Amang pande nami, asa hupasahat hami jambar sinamot on tu haha boru nami. Pande nami muse na hupasahat. Asa songon i ma nasida. Gunung na mardampung, gunung ni Simarlasuna, dijalo hami tu paraku, ditupa hata pasupasu. Jadi songon i ma di hamu haha boru nami, pasahat hami. Ia, mauliate ma di Debata marlenggan basa i. Boi sahat di partingkian on, tiur pada ulaonta sian pasupasu ni Debata. Tung mansai las roha nami di hamu para sidoli, sidoli nami Pasaribu, ba sipatua ni bere nami on. Nunga tutu hujalo hami jala dipasahat hamu sinamot naung jinalona i. Tangkas do hubereng hami dison, tung mansai denggan do, tung mansai las roha nami. Jala pos roha nami di naung pinasahatmuna on sinamot ni borunta on. Tung na denggan do dibereng hamu tu hami. Alani tutu, mauliate ma di Debata marlenggan basa i. Tangiangta tu adopan ni Tuhanta, sai gabe ma rumah tangga na maduma bere nami on, helamuna on, dohot borunta on tu angka ari na mangihut. Songon na nidokmuna nangkin, para sidoli, sisada boru ma hita tutu. Molo di angka ulaon i, hamu di jolo, hami ma di pudi. Tung sebalikna pe, molo tung hami di jolo, hamu ma di hami. Sai manumpahi ma Amanta Debata, Debata, sai dipasupasu ma hita saluhutna. Asa tung tu angka tingki na mangihut, boi hita marsipauneunean, sisada ulaon di ganup angka ulaon na uli, ulaon na denggan. Mauliate ma di hamuna, di ala kebetulan rohangku, ala tulangku na hutangihon, hupasahat ma tu Bapa i na di pudi. Sarupa ni deba. Dua tadi marangkup hulahula tong. Daftar do hau. Jadi, mauliate ma tutu di bere nami Hutagalung, di pamoruon nami, suang songon i di sahalak maengku do ho nian, alai molo sahalak borungku ma coba. Jadi molo di jabu nami ho, boru Siburian ma hita. Jabu alana bere nami do suami on. Jadi sidohonon nami sian tulangmu dohot bapa Siburian, anggiat ma tutu rongkap gabe, rongkap sian matua hamuna tu joloan ni ari on. Jadi las do roha nami, tangiang nami, boru nami, do tangiang nami, asa anggiat tongtong hamu dipasupasu Debata. Jala tibu dapot na niluluan muna, jumpang na jala hamuna tu joloan ni ari on. I ma na boi hupasahat hami, sai Debata ma na mandongani hita saluhutna, sidok boti ma hami. Mauliate ma di hamu haha nami. Amang parmusik nami. Naeng ro ma hami.